Þetta er ekki fallið þjá fyrir kvöld. Hvað er að gera stjáð fyrir þessum? Það er hægileg. Ég alveg gjössanlega glataður. Og bara hérna... Bara gekk ekkert upp. Nei. Og allt að þeim. Voru ekkert rosalega mörgur stöðum fyrir aftur það í hálfleik, menn þetta var alltaf svona sens. Hvað gekk ekki hjá okkur í setna hálfleik til að vinna þetta niður? Bara sama á í fyrri, við hittum ekki og þeir hitta mjög vel og við bara hérna bara lítið hjá. Tímanfélag svona held þetta svona kannski svolítið skrítið hjá okkur þeir að missa leikmenn út og fá leikmenn inn svona ólíkt síðustu tímanfélag hjá ykkur allavega. Hvernig metur það svona beint þetta leik? Bara mikið vonbrigði, svakalega vonbrigði. Og hérna, það er bara búin að vera á í rauninni felgunni andlega í alla veitur. Þannig að hérna, það fær allavega nógan tíma núna til að hugsa sinn gang og hugsa kannski aðeins eitthvað annað en körfubolta þegar maður er búin að vera í 20 mánuði bara í körfuboltakirinu öðru. Kannski tímabært, en á sama tíma koma að fara gerum maður mikið meiri kröfur að þetta tímil heldur en þetta og mikið meiri kröfur að sjálfa sig heldur en þetta og hérna bara fáralega Sjáðu þið eftir bláu og hvítu á næsta tímabili? Já, ég er ekki að bæk. Takk fyrir.